Ate madabara made. NPS. Yase. Xaafe amadda at madabarit NPS sukuy maro ama xaafe laso agga kanfaran uula waamamo bees, abuullano xazo besitot. Ashamehe. Womballa videon mo lakko isa isitaka ki lakka witaku yegellehe. Mustaf mas mo awaromo. Muste. Abe. Xumman garimma. Fayya garin. Widin gammatanye. Eya. Oh. Fayya garin. Xumman garimma. Fayya garimma. Xumma, xumma. Ingide. Ashamemi. Asham, asham. Wixin fittakok daram. Erisikako. Danamo wixxak uyete kaba afummok daram fittakka wixxakkamis danamo hino wixxakkamman uullisse mata. Saami, ma winxoommisa qeddoonni mayna uullisse ittoki. Uullinaamo wallahi. Ish, uullisse yummok, Eraa'la Hayilaandin wixxakkamulli wikkinat. O Eraa'la Hayilaandi wixxak uyo dim, sireemi lonsool, ogo'loronnemi, bohe woron, masma'l bittana, wixukuyokko, bikkin, 40 kiilo silxana amada waaroommo yum ka xaafe wixaancha amada waarammo ani bikkin, ixxe wixxakkam, ek mo'isoom. Ye kuk danamo, kuk 40 kiilo silxana tamastak uy maceensaammo me, mo'naammo me, kak oom hannins du siindoomma, kak siidimmo hoogimmana kabanes Hayilaandi winxoom mullak. Hayilaandins kuk e'lo ani kosoom lanqoom, kak siidim beyyoomana, xa'minaayim siindoon noomminek. Kaba kuk haarulasa ammaaraacami bikkin kaba kanne winxoom, niina mi sa'at gundisook danaammuta. Ish, kuk siidamookkok lichan, irshama ikalannet, bitimodim, bushaal. 300 bira. Hundema buullaanim siideen xanoo isan eebeyyon gudaakko ani bikkin lobakata buullaan eebeyyi a ukkuy wixin kaba anga amada wix wix ukkuyete yookkok at kabe afeebe kak mayin gudisso hee'la kannik bit bushaalli bikkin kabade maayim xanakkam eebeyyiinsette siidakkam bey, annins, lasagodin kaballa wixxeena gudissit uul hinkaa'nuulla. Anni nami marshu marshu gudissa. Ishi danamo kabalina gudisim luwi lam barare xinda wixoommok xaafe wixeen kabalin gudisimmok gudummok. Eyanonne mashara daapa NPS amada firam xaafe ek 2 kiilo kollo 2 angamo kollo yim ek amada fillam. Inna mulle kodimi illagi Hayilaandinne winxame innumok Hayilaandan isinate winxoo mullak sire ookkimi sire lonsoolla yittaanni jammala kaba kakimuute winxeenat kaballa amanda fillum muuttu wodi kuno DAP NPS mat yuuriya yaw yita kosami 50 200 1300 feebe isse ta kosam za'la sagi bikkin yuuriya amanda fillummoy. Inna kuno nin dano kona illaga amandum muuti Hayilaandi isina kuno ka iskannoro kaba xaafe yokkoim kanne enna fanno muye isino mullak eyannisim ammaraac ate bitok ammaraac bikkin ixxe winxeenatti. Kaballisin gudo gudisa immuk lam xinduullan wiximminat winxoommul eyanonne mashara daappa maadaabar 2 kiilo kolli xaafe issimminat maadaabar daappa imim NPS. Danamo maadaabaram sire'em, lam ximma duullin gudissa fittittok danam 40 FTC en kiilo silxanan mo'littok Hinkid boohe'emi fissakkamda, wixomi hinkid wixakkamda moo isseen xantoon. Kaba boohe fissakkamisami, sibe busakkamisami, madabar busakkamisami, moo isoom afuullon mata. Namo saami kaba xa'michina hinkido isa gudissakka, hinkido isa wixxootto kiittaanena, gaassa gudisummoki, lamiyi santimeetiranne, adiyisinne, mattaachonne, kuno dige mura shoba gudisa atisaamma moofarkaraam. Dige odim boqqoobe isa, qaxxita waaro isa. Kuno atisa karaammo bikkina, eele sageen es marra'ookkoki, mirgo uwisi mayinsi kadige. Xaafeen odim hasisookkoki, xaafe wiximmin hasisookkoki, boohe riiqat woyim qeelloom 2 santimeetira. 2 santimeetira ebookkoki kadige. Kadige ka isa atisaammo bikkin kaba. Xaafe ubbuusoon illa gaassa dige moofar qaxxaa maroo ammane. Daap ubbuusoom. Daappiins odim eedhi mooraamma ka boohe anon ka kanfaran ka xabbeenanne ka issaamma ixxon xaafe ubbuusoom. Eele sageen odim dabalummuy daappa ifiisummuy yaarook. Mulo ba mul ifiisook daappa. Xaafe'i kanfarooman la'moo is qaxxit egera wixoom. Kaba moo issittis danaamo hino hinkid wixxooda ikkis sire hinkid ubbuussooda madabaram yittisan hino ubbuusso is wixxaa moo ise. Danaamo hino ubbuussa woyim issitaa moo ise yittaanena mat meetirina asisookkoki mat qorke dirbaaba gimmaash qorke yim. Mat meetira yim odim kuno kane yim. Kannina kaba keenummi gimmaash qorke kichu. Keenum likkiins keyya feebe issi akka mat meetiranne. Ook mat meetirin yaakooyim daappi. Eele sageen mirgo'u ifiisikuy woyim shaffankuy waaro ammane. Kak kanfachonne tochama diisakka eisa. Loba katam hane firoo bees, loba katam woro agoo bees, sire lonsinoon bees, isichisinoomo mat meetiran. FTC enne omballa borra dinsummoka danaamis amaddaat, ihukkaarem lam hawuyookko. Oohim mato boohe xillaalloom lophaaku. Eekkam isseen xanukkok ka maarashin wixin ihook maarash gudisim hoogim. Eekkam qannasimmin beedduk maarash te'im ludon hoofe xaxim eyanninsem qambar miraara gundisim masisook, boohe xillaalloon qannasimmin eek issittoyyo. Ku boohe kaba yama mukkisen xa'im masisook, la'me odim sire lonsitaatu. Sire lopho isen issukkok ka Highland afo in firook sire lophimminnet ixxom lam kore dabaransitaa issittok eekka axiseen xanookkok ka ana madaa waarum ku wixaanchi yowaani wikkin ixxen ka xaafe lophim sisin te'im laboo isen maroo isen moo isoommo sire keyyeebe. Mullal nannoom be kukim Highland, yaw eyannisam wixon yook annannooma annannaate bookkok, yaw kaba mo'littisam xaafe issinummot eyan lasag. Undame manen xaafe beeddoo xirkak tirakka ka isissakkam, kaba odim wiximmin, ekke aagisakka. Issinaam kaba wiximma sheelleen xannoommo immo. Ishi kaba illage ka boohe xillaalloom hee'oobe is wocummok danaamisa maddaatu, boohe wororon madabar issama, kanfaran xaafe issamoo isa kurummuk amaddaatu. Isannem madabariins sire kanfara kaffookok 3 santim xala. Mashkayim eyanni lobok aad aagulas te'im qee'lula madabar xaafe siideen xanoo be'ani bikkin eelikkanne te'im ubookkok. Madabar ubukkaanniins kaffa 3 santim likkan xaafe ubookko im. Eekkodim wixakkama ma hinkidette ange is qumuca akkateyyom, kora am cekko iyyakkateyyom anga. Is biddiqa akka, issakka madakka, wixakkamani ukkisa. Moo isoom. Kaba'an issummis issitaata xanto hino issita moo'is, kiinni maqir wixoo manninam, kigejaanninam, hino moo'iso is moo'om, hino moo'is. Gaassita ki'lata at, an moo'isummis, wixxa ki'la moo'is. Kaba eebbi luwi illaqaanni horem e'laakko luwi bikkin, ono issoom. Kaba illaqaanni danaam luwe baatto. Habte, kaba'an illa guxummosa kak guxxoot waare. Ay. An mirgo wamadoom. Aago ko'e kaba. Madabaram jammalle. Heda! Musxe kaba atimi, kimannimi, xantakko ane bikkin, ka isenne wixxakka guullitakkam, kaba ees ebeyonne riiduwaanaam egeramoolli bikkin, ane ekke maroom. Danaamo illage amanda winxoom Haayilaandins e'laakko muute eebbi bikkin lowkat galaxxinoom xummose. Hayidantakkook abuullaan abbaach Musxaf uullan higinsum higishmo lakkook xaafe danaam atoot atootakkeen, ihim masisook te'im gudim masisook luwuw kanniins woroon yookeen ihook oohim luxxek xaafe'in doo'lakko uul soorkoriins ontkora feebe danaamis abuullamaa ki'aa gudim masisook. Eyanniins mate hektaaran awwaaxxakkam sire'ee maadaabaraa gudisim masisook. Oohim mate hektaarin ihookok 2 kiiloogiraam doo'lamu sire xaafe. Harishisaancho dim 1 kuntaal NPS, yuuro dim 1 kuntaal isa masisook. Eek wix bal xaafe wixakkam bal hundem 1 kuntaal mate hektaarin wixakkam gatukkok yuura. Tomminse ontinse, tommi sadeent balli afeebe yoo ammanen kolloom wixakkam 50 kiiloogiraam te'i mashshara'a yim. Gatu mashshara'o dim sadiinse ontinse sorballa feebe shuqu'un lasagi issakkeen dissakkam. Eyanniins qaxxalaa yooktako wiximman, wixakkamamman, ogoriins ogora feebe 20 saantim sifaat ogorii ogoran hee'im masisook, xilqato dim luxxe booye fissakkoy, lobakat xillaalloom hee'oo be'is maarasha. Lobakat xillisoo be'is suumen karakka'a, te'im heesha akka'a, te'im miraara. Iima akka'a, madakkaki akka'a, lamariin sadeent santimeetir xilqata feebe fissim, eek fissaqqala sage, wixakkam uuy, gaassaqqaki akka'a, maadaabara. Eyannin wixin mate hektaarin gutuk 1 kuntaal daap. Gaassaqqaki akka'a, lamar santibiin sadeenton afeebe fissakko booye woro issakkam, eyan lasag xaafe odim kanfaranne, 2 santibii 3 santim riiqatan wixakkam ooyim, eyanni lasag gatuk yuur wixakkam, eekeen hundam issaqqaki akka'a xaafe'ins siidim masisook shiqeen atoota, siidim xanakkamani bikkin, hundem abuullaanim ka aassu, macceessaqqaki lakka xaafe atoota, shiqeen atoot siiddakkeen, danaam baxbaxxakkamis neeyyatissoom. Viidiyo pirogiraamins lobakat marraja Awon takka siidakko isa. Neyatisinummoy. Hege goniyok gibrin balamuya silkin awon takka asakkoan Luwi kundika maraja siidakka mani hukkuy. 8028 lophakko maraja siiddakken asakkolas bit miqiso'nim dawwol takka ki'lakka maraja siiddakka mani hukkis tiisinsummoy. Awono amman video programan siidan takkamis neyatisummoy xummikke.